kan ado tulang nih. Tulang ini sambungan satu, ini duo, ini tigo kan. Nah, ini sambungan ini, bawah sambungan ini ado urat. Keselip. Heeh, selip. Selio dia ni. Bukan di sini kan sakit. Iya. Jadi, saat dio nekuk jadi kan, ibarat tali minta tekuk kan agak tarik dia. Iya. Kalau lurus cak ini dak, biaso aja, dak sakit. Misal nekuk, sakit. Sakit, eh. Jadi urat ini ado duo ini. Iya. Nyelip sini. Nyelip situ, eh. Iyo, jadi ujung tu kecekit atau keselio lah ya bahasanya. Iya. Ini kan ado akibat ini. Nyampak apo-apo, nyampak ya. Tenang. Tenang, tenang, adek. Akibat namonyo kan. Akibat. Ini pancing dulu, Lentur. Keluar, ya, lentur, sudah keluar kan, lentur lembut lemak. Ini kan tetap. Sakit. Ini mau keluar. Urat, ada urat ini. Kejikan tangan. Iyo, emang. Beda jarinyo. Beda jarinyo. Bawahnya belum cek. Kena juga nih. Di sini dia kena. Hilang. Hilang kan? Hilang. Masih ada sakit? Oh, ada lagi. Udah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Coba genggam ke. Coba genggam ke. Genggam ke coba. Sakit tak sih? Hah? Lemes. Lemes. Mending ya? Mending ya? Mending. Coba lemesin itu dah, tegenggam-genggam coba. Minum dulu, Adik. Heeh. Minum. Nah, lemak kan? Genggamnya lemak. Lagi latih ya, latih be di rumah ge.